Oh, saya ini ngambil posisi yang paling tinggi ya biar nggak kena air. Tuh. Kalau di sana itu bisa kena air. Ada tambang, ini tambang orang mancing. Oh iya, tuh. Tuh tali orang mancing tuh. Tuh ke sana tuh. Saya nyari udang di sini banyak tuh. Tuh banyak kapal-kapal mau pulang tuh, habis pada melaut tuh. Kita mau ambil rokok dulu. Awas jangan dekat-dekat sini.